Tonse oye! Ziko kwambile koma mnandiso osa namza tuya ineso nako swan kwambile Monelo se Mwimakora Ise di Makora. Ndikuyamba ndio sanga kwambiri ona onyenju meneu ndikuti zo kwambiri kachiwiri nithokoze abaraka kwa kumpoto mene mnandilandira pa agenda komanso kunidikira hapa mpaka usiku ndikuti zomwe kwambiri ndebe oye ndikang'ana maso anu ndikola chikondi ndikudziwa kuti mandikonda komanso mukudziwa kuti ndimakukonda ni kwambiri komanso ndimakonda kumpoto ndina habari ambiri achibali ambiri choncho ndilosangala kwambiri kuti ndabwera kuno komanso ndilosangala kwambiri kuti Ford amwene Fumbo Victor Madiopa Richard Soya komanso ambewe onse abwera kuti tigwirizane kuti tonse tiyende limodzi ndi mtima umodzi mpaka pa 16 komanso kupita pa 16 kuti after 16 tigwire ntchito imodzi kuti titukule kumpoto kutukula kuno kumpoto mongani na Jabe Muhango kuno napanga program 38 kumpoto pa 6 years zime talamula kuno kumalawi 38 programs ndipo ambiri tinamaliza ena sinamaliza alathamangisa mboma koma timaliza tika ena anakuzane kuti pakhanjanje kupita kumbeya paraka izi ndizi kwa palibe chimene chachitika nezo ine ndabwera kuno masiku aziwiri choyamba monga mukudziwa kuti ine navomera kuti ndiyemenso upresident ku retirement pa zinthu ziwiri. One, ndifuna ndipulumutse dziko lino. Dziko la Malawi lili pa moto. Dziko la Malawi laonongeka.
lavunda lini chitupya ife tichose chitupya chimenecho kuti Malawi akhale ndi moyo. Apeta mbana lume, aisho ayo ya iwo, atata, feko cheteka, ay, apeta mbana lume, para ayo ya iwo, atata, feko chete, ya wo, pita, Ziko kwambiri choyamba ndifuna ndipulumutse dziko lino ndipo pa September 16th tipulumutsa dziko lino. There is no question about it. Akuchita zosiyana cha sabotage kakuti abere nakuti zo anakumana kumulanje usiku sama program kuti andikire sabotage koma sizitheka. It ain't going to happen. Sizitheka zimenezo. Ndiye pa 16 ndipo musaziko no. Chachiwiri ndefuna kumanga Malawi watsopano. Chifukwa Malawi amene ali pano ndi Malawi womvetsa chisoni kwambiri. Monga munamva kuti Malawi ndi number 3 pa anthu osauka pa dziko lonse lapansi. Komanso akuti mamayiko 193 a Malawi ndi number 2 pa anthu achisoni komanso omvetsa chisoni. Anthu osauka opanda nyumba, opanda chakudya, opanda chilichonse zachisoni kwambiri. DPP oye! Zimenezo zitha ife tirede kukonza boma lino. Munga wina anena kuyambira ndakhazikisa timati Economic Rescue Committee. Committee imeneyo ya ma economists, ma businessmen, ya ma izanchiro sopano. DPP oye! Chakwera nyengo ya kwana iyo. Mangani manundo chakwera nyengo ya kwana. Ati mangani katun. Ziko kwambiri. Committee ya maliza yalemba report. Report ready kuyamba 17 September. Kujila implement report imeno. Choyamba, the first thing, the forex. First thing, pakai forex, kuyambia 17 September. Kud anthu azipeza ndalama zakunja kuti azipisa ntchito komanso koda zinthu zakunja. Zimenezo first program, the forex. Achiwiri ngongole zimene tinazo zopsa kwambiri zimenezo tiyamba kukonza right away kuti zimene tizikonze chifukwa tikubeka mwezi uliwonse ma interest rate kuno ku Malawi komanso kunja ndalama zambiri.
ndalama zambiri kwambiri. So those are two things zimene tachite. Pana program osiyana-siyana amene tifuna kuchita kabwera mboma monga ena ankhula kale kuti tisinthe zinthu. Manifesto athu muiwerenge ili only 6 chapters, 90 pages. Ili muchizungu, muchitumuka, ne muchichewa. Ngati mpeza I try to read it. Kwa manifesto yathu timati people centered. Ndiye kuti takita build kuthandiza anthu. Kuthandiza anthu. Maka anthu amba, ordinary people. People centered. Ndiye monga wina wankhula kuti program yathu ndikuti sinthe mmene chuma chimayenera muno Malawi. Kuti chose chuma ku Capitol Hill ibele kumamizi kuma district kulikonse. This yonse ilande ndrama ndipo khafuna kumanga school, kha chipatala, kha nsewu, kha chanchanyi. Iwazimanga chifanda mina maziwa mavuto awo mdelawo. DPP oye mdelawo komanso azemba ntchito. Anthu andelamo kuti anthu amizi apeze mwayi opeza ntchito osati azipita kulilonge kapena ku Blantyre yayi. Koma azipita ntchito amizi menemo ndimene timati people centered development. The program yaikulu kwambiri. Chachiwiri maphunziro education. Palibe dziko lingatukuke popanda education. Popanda maphunziro. 1964 Singapore inangati Malawi. The same, osauka. Kuma upon number 1 chifukwa education. I like to invest education. That's why he failed kunakuti kuyambira September sukulu izakhala yaulere up to secondary school. Yaulere kuti aliyense apeze mwayi kupita ku school. Ndipo nkalapeza ine makolo amene sakutengana kupita ku school ndatha nawo. Oh yes. So there is no reason everybody must go to school. Komanso timati equal opportunity. Aliyense kaya ndi mwayi wopita ku school. That's why in February 2020, ku Rumpi Central Constituency, nankha kumeneko ndinathesa Kanya yakota nathesa ndinetu. Sena ya, I face the quota. I support the quota. What like to implement before we left the government 3/4 of the city like that demand. Aliyense kaya ni mwa obila ku school. Kaja ntalile, kakwa Goliati, kaku Palombe, kaku Nchenju, palibeka. So there's equal opportunity, no more quotas. Zezo nate saine. So, Judge, Ndikimenejo, Tikitez Menezo. Now, the project Rosina Shana, Madosina Mongani Naena, Jabi Mohango. Teacher my program Akulu Kuno Kumpoto. Ena dinamba kale manga program ya maji this one say northern region tunaika maji mukumbikira kuti ena achipanchina amana empowerment kuti anthu akumpoto saina kuti awande maji mukumira zimenezo simukumbukire ndiye mwakumbukire pa 16 Sikwazi zoipa kwambiri kuti anthu akumpoto saina kuti awande madzi. If dakita madzi more this kumpoto
That's one example. Once was the pata, Zosiana, Miseu, Oceana Jete, Kuyankhura, like that's mezo. Deputies, Tikabira Boma, the plan, for example, to turn in Mzuzu into a new international city. Mzuzu, Ikai, Zinawen, when Komanso, why Miso Yabwino, no? Miso Yatara Mzuzu, Nina Marundine, Kupanga Taram Mzuzu. In Arion Seadoti, Tinam. So we'll do that, Mzuzu upgrade, command to the Kupuna Kupesa, industrial ruin, industrial sector, Rikanga ku Kanengo, Makato Siana, Malay Kwanza Kuja, Abuela Kuno invest Kunzuzu, Tama Factor Siana, Kudanatu, a present Shido, as Blanc Shido, Kudi Umpire, DBOye, as Medo, the program menu, Pamiseu. I would like to have a Western Highway, so good traffic, to concentrate traffic, the Calabino, Mzuzu, Command so Akinyamata. I promise you, couldn't they will have an international stadium, yeah, international standard. Osaka, this crumbling stadium, no, Yoki Samanyazime, Yoki Samanyazime. Like take Guma manager, take Diga International Standard Stadium, and I promise you, I don't know if Kajloika is here, I promise you, the youth center will be completed under my will be completed. You want to the program, Yokuti Anyamata, Constitution, you don't say. Kalani chete nyengo njava pita Adada nyengo ya wo Apita wa ya Iya Ati kalani chete apita wa ya Apita wa ya Adada wa ya Thank you. DBOye. Mukundimva uko? Okay, sima kwambia ino kujenda. Ndipepese kwambili pa jenda. Kuli microphone na onongeka. Ndiambi sana kumvazme na Kuyankhura. I think this time you can hear me. As I say, my program was Mona Chinyamata. Komanso kudalisira mpira ni maseo siana. It's very, very important. And why Chinyamata, as you as come maseo siana, kandi mpira, kandi football, kandi chan, other siana tennis. And I was not that good at sports. I would say Guru Gondo and I, but we both were not good at sports. We spent our time in the library. We were not good at sports at all. But I used to do wrestling. Huh? No. Okay. Baby boy, can you hear me? Now, when secondary school, wrestling. Maziwa wrestling. Maziwa. Osaka ya America ya. Ko ya kono. Kuma ngira muntu nkungwesa pansi. I was a champion of that. I was very, very strong. That's why at age 85, I'm still very, very strong. I can wrestle. Any one of you. I can wrestle with any one of you. Oh, yeah, yes, I'm not sure. One day I was telling my friend Isaac Chinga, I told him that I can knock him down in the third round. David boy. But on a more serious note, though,
I think it's very, very important. Kuti anyamata as kind of sports. So sports is good for everybody. Everybody mind, it gets them out of trouble. So we invest a lot of our money in sports. As you know, the UN champion were youth and women. I don't know if you know that. But I'm a global champion. UN for youth and also for women. So I think the UN saw something. Without my age, they asked me to be champion for youth. So under that program, I worked in many, many countries, assisting programs through the UN. I'm a youth, command so as mine. That's why here, I'm saying that, we'll do that, set aside money, ndalama, Chinyamata, Ngongole, Azmai Ngongole, Aziba Ngongole, Komanso, Ndama, za sports. Zmezo, Zachitika, Pasogoro. And finally, in a Frankfurt, zikwa tu libida Pasogoro. The deputies, program Yama Community Technical College, deputies, constituency on 229 constituency, Mukare Technical College. Deputies, I know these people actually downgrade my college just faculty in the numbers minutes. Actually downgrade. Kwa paribe ziko. Linga pide ba sogoro. Popana technical people. Paribe. No country in the world can develop. Germany, Italy, America, they have developed because they have technical people. So, deputies menezo, komanso program yo tanza antu, nyumba, management, deputies. We'll continue with that program. Coming na choka mboma, namanga 15,000 houses. I think in 5 years, when I live in 2030, I'm hoping to get 5,000 to 6,000 houses. And I want when the next DPP person continues, as amalize, could everybody in Malay Muno, asakaye ni nyumba yo donta, kapena yama uzu, kapena yadoti, zimezo isakire. Koma, kuti zonse zimezi zichitike, Afrika nonse mukavote, tamvana zimezo, mukavote, haina mnagulisa ujeyani uja. You are storing the book, zinanuni book, mukavote, akuposa ndalama, tenga ndalama. As somebody said, paribe muntu bazikwa abansi hamene angakani ndalama. Paribe. Ngakaya anandi pasaini ndalama, I am saying, nditenga. Hey, nditenga ndalama. Koma sindavotera ya. Koma nditenga ndalama zime. Ndemutenge, koma mukavote. Koma asho auza antwamizi, achikulire, ka ovutika, ka odwa kunitumuza atenge. Siku imeno, kapa njinga, kapa chani, kudakavote, kaya kudwala mapasi panado, kudakavote. I want every person akavote. Chifukwa, chidachanu ndi vote. Chidachanu ndi vote. Kodi disinte ziko lino, ndi vote basi. Ngati simvota, nde mupitanga zifuzime zizi. I want this country, ikobwera ku one party system, eh? Mukona ndo? Ikobwera kwa ntaya ya chipani chimozi. Sitting always mezwai. Tifuna kuna antu akaya ndo ufulu. Antu samakapidwe. Kodi muntu akalemba kapa internet samangidwe. Organization samangidwe.
kuti khale ndi ufulu tinanawo kale. So it's very, very important kwambiri kuti nonse mukavote. So ndima amenewa ndikuti ndilosangala kwambiri kukuonani kuno kwaso kuona nkhope zanu zosangala kwambiri. Ine ndilosangala kwambiri. Tizabwera kuno after the election. Tizabwera pamenepa after election like that celebrate the victory yathu. Koma pakaipa chofunika the next 3 weeks. Please, everybody, mupite door to door to door to door. Koma yonse mupite, mukauze anthu kuti akavote. Mwauze fachanga avote DPP. Mwauze zabwino za DPP kuti avote zimenezo. Please, ndikupempha nonse, please, from today. Musakhale kumuzia, muyende madera onse, muna Mzuzu kwaku onse kuno Northern Region. Ndima amene andikuti zikomo kwambiri. Ambaye kudasa nonse. Zikomo kwambiri. Zikomo.